Pini a-vlog abangke nanglitum aphan nangpaklang ponji labangke pini nelitum dak Hithi along an dam pen nelitum isi banner samar dim pujalo hedi, lasi pini a-vlog abangke angdeng ke lasi damji pujalo pini lo hedi. Lasi la banner mon hedam along nanglitum kadokave sitame nanglangdun iknon. Oh, neli video kesamar pon abang lapu-an pading ponpelo. Lasi kadokave sitame mo haladak nelitum Hithi along an lelo pulotangte haladak an le puthot chetong thulonang. Lasi lason dek abangke neli ington pon ikokpo, lasi haladak le chetong thulonang kadokave sitame. Non abangke nanglitum kelang ateng skip pon dari non, neli nanglitum aphan mo haladak Hithi along an paklang dam thupo. Athema non apor abangke pini abangke arve tame purek the jo, non tame arve abang nangklui bomlo. Lasi nelitum abangke dam ketong jala hedi, lasi nanglitum aphan paklang pon tame asa wasoi joi lo. Lasi hadak Hithi along an lelo pulotangte Hithi along an si nanglitum aphan paklang pon thupo. Lalo. Oh, don atum, non abang hedi nelitum pamo pen nangthanpo bom nanglitum aphan banner kabonai ponji pu alamthe neli nanglitum aphan nangchethan ponlo mati di. Lasi nelitum pamo pen vangbom vangbom non abang nelitum Hithi along le-iklo, dak supermarket angsong si nelitum laso ahormu abang bonda ponji pu jalo. Lasi non abangke nanglitum hala kesamar angdeng lang lang non la banner kebonai chong deng lang lang chong kadokave sitame. Oh, lake ne jirpo lo, lapu achoi kelok abangke, lapu abangke inut abangke kesamarji abang lo. Aro non nelitum abang ladak si nanglutlo. Machine sitame ladak akethe kethe do. Nanglitum ko-an size kebonai ponji ma nanglitum ladak sitame size ta long ponji nanglitum, nanglitum nanghumri iknon ladak sitame, la supermarket angsong lo sitame nanglitum nanghumri iknon, nanglitum dak tame nanglitum ason kethe kethe ahormu sitame nanglitum kesamar ponji aphan nanglitum avar sai mate dak doponlo, lasi nanglitum kadokave sitame vang iknon la. Non abangke lapu banner pabonai aphan sitame nelitum ready atlo. Lasi non abangke la ready atlo, kosonlo te non nelitum abang ladak buhi along nelitum la chinot bomlang mane hala kopi piji aphan. Lasi nanglitum sitame nanglang un-ik bomlo. Nangpaklang pon ikpo ladak kosonsi ketok ma. Nelitum nangpaklang pon ikpo. Oh, non abangke keklem pon angdeng lo. Neli adukan nangpaklang ponpo. Nonsi kecheng lang masi di, sabu rickshaw lo. Klem pon ik bomlo. Oh, non abang ladak abangke DTP theng bomlang mo, DTP thengdet pen nelitum haladak banner hala machine along anle damang deng si nangpaklang pon thupo. Location abangke Dongmukak along supermarket first floor near Longkam Teron statue adung si dolo, Dokmoka Karbi Anglong la hedi. Laso adung angsong si dolo, la first floor along vang iknon nanglitum nanghumri iknon. Nanglitum daksi banner ke ason akethe sitame nanglitum long pon ikpo. Lalo. Oh, non abangke ladak keprintji aphan bonai bomlo, sik bomlo. Measure kori bomlo, mane dak ko-ansi keding ma kethi ma nelitum a-size. Avar kethe abangke lake nelitum abangke 4 by 3 si enji, lalo hedi. Lasi non abangke ladak adjust bomlo. Oh, non abangke print bomlo. Ladak machine pen cheprint bomlo ani abang. Oh, non abang kata alo, non abang ke la kangtip angdeng cholo yo. Oh, non abang kata pen non abang hedi kangtip thu angdeng lo. Oh, laso banner nangkebonai mate nangkesamar ador abang ke 300 si nang-en cholo ladak sir atum. Ili Karbi hijan, alanglitum tame chinghon pen ajat pen lo, alanglitum tame ko-an chepaduk pen alanglitum sitame neliphan sitame kom budget nang-enlo, ador kom pen nangpidunlo mate asap o ajum, adam kejum pen nangpidunlo. Lasi nanglitum sitame kadokave sitame laso akulat along nanghumri-iknon nanglitum ladak, la banner aphan jongsi nanglitum nangji pulote nanglitum ladak vang-iknon ladak, koson lo ho, first floor along vang-iknon ladak supermarket along. Nanglitum daksi nanglitum banner tame ko-an ma kethe nanglitum ko-an size si nangji ma nanglitum longpon-ik-etpo, lasi kadokave sitame dome thakme, kurvangthu, pini avideo abang ke la-an si ingtonpon-ik kokpo.